canal de William Delgado. Suscríbete, comparte para más videos como estos. No te arrimes, Caimán, porque hasta sed te va a dar. No, ya con la que tiene, préndelo. Aviéntate hasta por allá. Puta, hasta acá huele a gasolina, men. ¡Qué timba! No manches. Si antes hacíamos lumbre con piedras y ahora con gasolina no pueden prender. Échale otro chisguete más. Papel paca. Mira, con aquel que trae el coño. Oh, ese sí. Ah, pero así de cerca. Ese te va a quemar hasta las venas. Cuando ya mires que va para arriba, quítate. Oh, no manches, eso es lo que está pasando ahorita. ¿Y cómo es que lo micrófono está donde nos escuchamos nosotros hablando? ¿Y cómo es que lo miramos ahí, brother? No, calma, este me se Mira, agua, ese está loco, te quieres morir, Quítate, Frank, quítate, Frank. Era abajo. Está mejor lo que hiciste hace un rato con el palito. Una antorcha grande. Venga. Venga para acá. A ver si en el tiempo de antes con piedras hacía uno lumbre. Oh, ese es loco, ¿qué? ¿Qué pasó? Oh, son los americanos que se vienen a adelante. Yo lo voy a hacer. ¿Qué? Ven acá. Ey. Ven acá. ¿Sabes qué? Tiramos un cigarro. No, pero espérate, espérate.
Mira, ahí por lo menos no se apaga. Y además se hacía para la Mira, con zacate. como el zacate que estaba arriba de... Este. Oh. Caimán, ven, mira como el zacate. Traelo. Híjole, los precios de la Sherwin Williams, más bien. Acá era de este lado, coño, mira. No. ¿Sabes cómo lo hago? ¿Cómo lo vamos a hacer? Hay una cubeta desbaratada y le echamos ahí adentro y la aventamos. No, con ese zacate anda un pegador. Traelo, cama. Bueno, camarada, esta es la prueba número 343 para prender un Mira, montón de lumbre. Para... ¿cómo la ves? Ahí va. Después de 4 años. No se va a tronar. Ya no va a tronar. Después de 4 años, 20 días.